Bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Awe mi ke papia over di komentarionan ku hende ta bisa den e universo aki. Nos kada unu ta hende kreá segun imágen i semehansa di Dios. Nos kada unu tin tres elemento, nos kurpa, nos alma i nos spiritu. I nos tin nos pensamentunan, nos emoshonnan, nos sentimentunan, nos mente. Esaki ta laga nos disidí, pensa, realisá, krea. Anto asina ei nos ta biba, biba un bida felis, esei Dios ke pa nos. Pero tin bia otronan den un relashon ku nos ta aden, o sea amoroso, o sea di amistat, o sea kologial, di labor, den un klup, kualke relashon ku nos tini, di famia, Nan ta papia hopi kos sokete, nan ta papia hopi kos grosero, nan ta papia hopi kos malu, nan ta hasi redu, nan por chèrcha, nan por burla, nan por papia kosnan ku ta hasi nos alma daño. Anto e ora ei mi ke pa bo sa ku bo mester sa bo posishon den Kristu. Ken bo ta den Kristu? Si bo sa ku Kristu ta esun ku ta resusitá, biba un bida di resurekshon i di viktoria. No biba e bida di víktima, pero ta 100% responsabel di bo bida i aseptá bo bida asina manera ta, ku honor i dignidat, pasobra abo ta esun ku ta biba bo bida. Sòru pa abo ta madurá sufisiente, mentalmente, emoshonalmente, tin e dominio propio, e Spiritu Santu ku ta duna fe, speransa, amor, dominio propio, pas, e ta duna tur e kosnan ku bo mester pa bo por biba bon i felis i pa bo por ta útil. No skucha e stèmnan ku ta bisa ku bo no por, ta koi kèns, bo no ta sirbi, anto ta papia malu tras di malu kontra di bo òf ta kritiká bo. Gewoon focus riba bo propósito di bida i hasi lokual ku bo tin ku hasi den e mundu aki. Hopi hende ta papia i ta brua mente di hende, pasobra palabra ta konstruí, pero palabra ta destruí tambe. I nan ta usa hopi palabra destruktivo i brua mente di hende. Nan ta hasi manera nan ta ku bo, pero despues ta manera parse i ora ku ta resultá ku nan tin ku mustra echos, nan no ta ku bo. I nan ta papia kos di disparate di bo, papia tras di bo lomba, hasi chèrchè, hasi redu i hasi hopi kos mahoso. No bai tras di e tipo di hendenan aki, pasobra nan no ta yuda bo ku nada. E ta importante pa bo por surround bo mes ku atmosferanan positivo, hendenan positivo, mentenan di lus, mentenan ku ta krea, mentenan grandi, mentenan ku ta positivo, ku semper ta buska solushon i ku no ta kehon, kritikon i tur e kosnan ku ta stroba bo i stanka bo den bida. Pues, ora hende ta bisa ta koi kèns bo ta hasi, abo no bai tras di e hendenan, pasobra abo sa kiko bo ta sinti, kiko bo sentimentunan ta i bo pensamentunan ta, bo sa kiko bo eksperenshanan ta, bo sa bo historia di bida, bo sa bo presente i bo sa bo futuro. Ta p'esei keda ankrá den Dios, Dios stima bo, Dios stima su kreashon i Dios ta halsa bo i elevá bo i laga bo sigui kana bai den e viktoria pa gloria pa gloria. Ta p'esei e ta hopi importante pa bo tin e komunikashon tur dia di nobo ku Señor. Komuniká ku Dios, papia intimidat ku nele, ta bon ku nele, konosé di bèrdat, pa asina bo sa ku e stèm ku ta papia ku bo ku ta algu ku ta robes, ku ta di un spiritu malu, ku ta di un hende ku ta yalurs. Un hende ku no ke bo bon, un hende ku ta hasi redu, òf un hende ku tin miedu, un hende ku no ta gun bo sierto kos, un hende ku no ta duna bo oportunidat, òf e ta di Dios. So Dios ta pará 100% bo tras pa bo por desaroyá, pa bo por prosperá, pa bo por bira útil, pa bo por ta lus pa otro hende. Have fun with this journey.